Nyob zoo tsoom Hmoob sawv daws tag nrho huv tib si. Ntawm no kuv yog Sawm Lis, hais lus nyob rau hauv Minneapolis thiab Saint Paul no tuaj rau nej sawv daws. Ntawm no cov lus no yog lus qhuab qhia txog ntawm txoj kev ruam sim tuaj rau nej sawv daws rau qhov rau lub caij nyoog uas tseem tab tom kub ntxhov no. Nyob rau hauv lub nim no xeev Minnesota no los yog twb tsis yog hauv no xwb, tseem qhov txhia chaw tag no muaj kev kub ntxhov thiab txhawj xeeb txog tus kab mob coronavirus tam sim no. Tsis tas li ntawd xwb los cuam tshuam rau peb Hmoob sawv daws cov uas nej sawv daws ua tsev neeg uas tau tseem muaj txoj kev ruam sim los rau lub caij nyoog no tsis tau zoo ua lub ntees dab ntees qhua no. Mas kuv thiaj li, lawv thiaj kom kuv yuav tau hais cov lus no tuaj qhuab qhia thiab tuaj hais rau nej kom nej yuav tsum to taub txog lub ntees no. Tsoom Hmoob sawv daws, kuv yeej ua no ua tsaug rau nej sawv daws uas nej cov uas tau koom tes thiab mloog lus ua lub vij los no es tseem yuav hloov raws li qhov kev peb pom zoo thiab. Kuv hais ib qho me ntsis, hais txog sab kab ploj kev tuag uas thaum peb muaj ib tug neeg no noj tsis qab cob tsis zoo lawm, peb muaj ob txoj kev xws li hais tias coj los ua dab ua qhua. Thaum ua nim no ua tag qhov no lawm no ces nws muaj lub ntees lawv qab ntawd hu tias nim no ntees dab ntees plig. Ces tam sim no peb hais txog txoj kev uas ua lub ntees dab ntees qhua tam sim no. Lub ntees no mas nws hais rau nej sawv daws, peb tsoom Hmoob sawv daws tag nrho huv tib si, yeej tsis yooj yim thiab yeej xav ua kom tau raws nkaus li nej lub siab xav uas yog ua yus niam yus txiv, yus kwv yus tij ib zaug lawm. Thaum muaj kev ruam sim los txog zoo li no lawm yeej yuav xav ua kom lub ntees zoo rau peb thiaj kaj peb cov me tub me nyuam sawv daws siab. Tab sis yeej vim yog tias peb tuaj nyob rau rooj teb no es luag txoj kev txoj cai thiab luag txoj kev ua nim no tus kab mob no nws loj thiab nrov lub suab npe no nrov heev los txog lawm. Ces nej muab xav thiab, thaum neeg luag tias tsiaj tuag ces yuav noj, neeg tuag ces yuav faus. Txawm li cas los yog hais tias muaj zoo li no lawm, kuv muab ib qho keeb kwm me ntsis rau nyob ntuj qub qab thaum muaj txoj kev tshwm sim kub ntxhov zoo li no thaum ua tsov ua rog uas peb mus nyob rau hav zoov hav tsuag lawm. Yog muaj tus lub sij hawm muaj tus neeg tuag es tsis pom qab ua li cas lawm, peb twb tus neeg ntawd peb muab coj los cia li tsis ua dab tsi li, cia muab khawb qhov faus cia lawm xwb. Cov no los twb ua tau txog rau puag thaum peb tos los daws lub kauj vab kauj le los yog ua lub ntees dab ntees plig peb mam li ua txoj kev txhua yam txhua tsav li ntawd los twb tau lawm. Tsis tas li ntawd, qhov thib ob tuaj yog hais tias tsis ua li ntawd no ces peb ua txoj caw los yog hais tias peb taw zaj taw kev rau nws xwb es kom nws tau kag tau kev mus ces peb coj mus faus txog lub ntees dab ntees plig, peb mam li tos rov qab los ua kev ua cai rau kom txhij txhua rau xwb los twb tsis ua li cas lawm, twb tau zoo lawm. Ho yog mus ntxiv rau qhov thib peb, yog hais tias thaum tus neeg no zoo li no lawm peb tsis muab ua kev cai loj loj tsis hu qhua li, cia li los mus yuav ua li no tus txiv no cuab tsav, nws los hais lus cob qhia rau nws, muaj tus txiv taw kev, txiv qeej xwb peb ua hauj lwm tiav lawm. Es lwm hnub txog lub ntees dab ntees plig peb mam li tos tus neeg ntawd los peb mam ua kom loj thaum lub sij hawm peb muaj kev kaj siab tuaj lawm. Mas nyob li tam sim no lub caij nyoog no zoo nkaus li ntawd thiab, tab sis lub sij hawm no yog peb nyob rau lub teb chaws peb uas yog muaj tus kab mob tuaj txog ua rau peb txoj kev txhawj xeeb. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb lub sij hawm no nej yuav tau mloog lus thiab. Peb txhua yam txhua tsav peb tsis txhob ua li peb xav, peb tsis txhob yuam cai, peb tsis txhob cam cov thawj lwm tub ncig los cov coj noj coj ua. Peb yuav tau ua los qhov rau txoj kev kom yog kom nim no tsis txhob txhaum kev txhaum cai. Mas nyob rau kuv, kuv taug peb cov kab cov kev no los txaus txaus lawm. Tam sim no peb cov phooj ywg cov txiv qeej sawv daws, sawv daws txiav txim siab hlo vim muaj zoo li no lawv yuav tsis kam tuaj pab nej lawm. Tsis yog tuaj pab, tsis yog hais tias lawv li no muaj kev tu siab los yog muaj kev chim dab tsi. Yeej vim los luag ua neeg, peb los ua cov txiv qeej peb paub cov kab li kev cai. Yog muaj ploj muaj tuag lawm, yog peb cov txiv qeej tsis tuaj nej ua tsis tau dab tsi. Ces kuv yeej hais rau tsoom txiv qeej sawv daws lawm thiab, peb yeej yuav tsum tuaj pab nej. Tab sis peb tuaj pab nej los yog yeej vim lub caij nyoog zoo li no, ces nws muaj qhov risk ntawd hnyav rau peb cov txiv qeej. Vim tias nej sawv daws tuaj nej khwb tau nej qhov ncauj, tab sis peb cov txiv qeej tuaj peb tshuab tshuab qeej tshuab nqus nqus mus mus los los, peb tsis muaj qhov khwb peb qhov ncauj. Es nej ho hlub peb thiab, cov thawj lwm tus ncig thiab xws li txiv qeej kav xwm, tub ua zaub niam ua mov, cov tuaj ntoj nej dab tu nej qhuas, nej yuav tau hlub cov thawj lwm tus ncig thiab. Lub sij hawm no qhov kuv kawm tuaj rau nej, hais cov lus rau nej, yog qhov kuv recommendations. Phwj hais tias kom ua li no peb tsis txhob yuam luag txoj kev uas luag twm peb sawv daws thiab hnyav hnyav nyob rau ntiaj teb los yog qhov txhia chaw sawv daws paub tam sim no. Lub ntees kuv hais rau nej tam sim no hais tias, ua li no, nej tsis txhob, qhov tshaj plaws tus tag no tsis, qhov thib ib nej cim cia na, qhov thib ib, tsis txhob tos txog weekend lawm. Thaum muaj kev nruam sim los txog lawm, xyuas lub tsev kiag, xyuas weekday, nej yuav tsum tau tuaj muab ua txoj kab txoj kev ntawd saib li saib tau haj yam zoo. Peb Hmoob nyob ntuj qub qab yog tus neeg tuag lawm, tus neeg ntawd mas yeej tsis dhau 72 xuab moos peb twb muab tus neeg ntawd los thav lawm. Thaum lub sij hawm no tus ntsuj tus plig nws thiaj nyob nrog lub cev, peb hais li cas tus ntsuj tus plig thiaj hnov, nws mloog peb lus. Dhau kom tom qab 13 hnub lawm ces cov tus neeg ntawd nws feeb tsis meej lawm, tus ntsuj plig feeb tsis meej lawm. Qhia nej paub zoo li ntawd. Mas yog li no tus neeg tuag kiag lawm nej tsum xyuas lub tsev kiag saib tau qhov twg es hu kiag kom tau ua li no tus txiv qeej thiab tus taw kev xwb, ob tug no yog ob tug tseem ceeb. Ho ntawm tus txiv cuab tsav ces yus kwv yus tij ces muab ib tug los, vim tus tuag mas nws mloog peb tug no lus zoo heev li. Mas yog li no ua sab no mus ua rau sab kev cai uas mus ua rau sab dab ua lub ntees tuag lawm. Ces peb ua li no xwb na, kuv qhia rau li no rau nej sawv daws. Ces nej ua li no, cov no tuaj, ces lub ntees no peb ua sai sai, ib hnub ua cov kev cai no tiav tag kis peb coj mus sam sab lawm xwb, peb thiaj tsis muaj teeb meem. Yog peb ua li no, peb cov neeg peb tuaj, nws tuaj tsawg tshaj li 50 leej, ces peb nyob under rau txoj kev ua luag twm thiab luag warning peb sawv daws tag no tib si lawm. Qhov no yog txoj kev uas noj qab haus huv thiab lawv los lawv recommend li ntawd. Mas kuv hais li no rau nej, txaus tus neeg tuag kiag lawm no ces nej tsuas nrhiav tus txiv taw kev txiv qeej, ho nim no tus txiv cuab tsav ces nej coj dab coj qhua no ces nej muab kiag ib tug kwv tij coj los xwb ces peb ua lub ntees ntawd kom sai li sai tau. Lub sij hawm no yog twg twg khoom twg twg yuav tuaj los yeej yuav tuaj pab nej. Es dhau qhov no tod lawm, thaum ua li no tej tus xwm txheej no twb txias tuaj lawm, peb mam li tos los rov qab los daws lub kauj vab kauj le, peb mam li ua raws li nej lub siab nyiam. Nej sawv daws mloog lus thiab tsis txhob ua li nej lub siab xav es yuav cam kom yeej sawv daws cov coj noj coj ua, nej yuav cam kom yeej cov thawj lwm tub ncig. Yog li tias nej cam ntau, yog lawv tsis tuaj lawm ces nej ua tsis tau, thiab tsis tas los peb thov lawv dag lawv zog, lawv tuaj txog nyob tsam tsuas yog zoo, tsis nyob tsam tsis zoo qhov twg, peb ho yuav ua cas lav luag lub txoj sia thiab. Mas thaum ib txoj sia lawv zoo dua thaum uas neeg tuaj coob coob es kis mob es ntau ntau txoj sia, thaum no haj yam nyuaj. Mas kuv hais cov lus no tuaj rau nej sawv daws tsoom Hmoob sawv daws nej li no yuav tsum to taub zoo li ntawd. Tsis hais nyob rau Minnesota xwb, thoob plaws qhov txhia chaw nyob rau teb chaws Amelikas los yog ntiaj teb no, nej muab ua li no xwb ces kuv mam hais rau cov phooj ywg nyob rau Xim Qeej es kom lawv yuav tsum tuaj lim qhov hauj lwm rau nej sai sai thiab tsis muaj neeg coob coob ces peb mam li siv peb lub caij lub nyoog tuaj pab nej raws li txoj kev ua poj ua tseg yawm ua ciam, thiab tsis tas li ntawd tam txoj kev txheeb kev ze ntawm kev kwv tij neej tsa. Mas qhov no cia siab hais tias nej yuav mloog lus, cia siab hais tias nej yuav ua li peb hais sawv daws tag nrho huv tib si. Txoj kev no peb thiaj li ua raws nkaus li thiab hla dhau li ntawm txoj kev luag pom zoo rau peb txoj kev lub ntees ploj ntees tuag uas tseem yuav raug rau peb Hmoob tam sim no. Mas tsoom Hmoob sawv daws, kuv hais li no rau nej, txoj kev nyuaj siab peb uas no txhua leej txhua tus nyuaj siab, tab sis kuv mam li hais rau cov txiv qeej thiab, es nej cov txiv qeej los yog tej ntawd nej yuav tau, yog thaum luag muaj txoj kev zoo no luag vam txog yus lub dag lub zog lawm, los yuav tau mus pab luag ua txoj kev ntawd kom dhau. Ua li hais, puag ta kuv hais, tsiaj tuag ces yuav noj, neeg tuag ces yuav faus. Ces peb ua txoj kab txoj kev ntawd mus faus, es tsoom uas Hmoob sawv daws cov hmov tshua sawv daws, nej mloog kuv hais es peb ua li no peb muab zais lawm, lwm hnub peb mam li tos rov qab los daws lub kauj vab kauj le, nej yuav ua li cas los mam tau txog lub sij hawm ntawd. Kuv muaj hais lus li no npaum li no rov qab rau nej, cov no yog cov lus qhuab qhia. Nag hmo peb twb muab teleconference nrog rau hauv mayor thiab tag nrho huv tib si, tus general attorney tib si hais txog cov qhov txoj kev no rov qab los tiv thaiv los pab rau peb cov Hmoob sawv daws. Ho dua li lwm yam lag luam lawv muab kaw tag nrho tib si luag mloog lus, tab sis tshuav peb Hmoob zoo nkaus li peb tseem tsis tau mloog lus, es peb thiaj tau muab cov txoj kev no coj los ua kom tiav. Mas tsoom Hmoob sawv daws ib qho no, qhov no ib qho phwj poob kas rau txoj kev no, es nej sawv daws mloog lus na mog. Es uas li no qhov no tsis yog hais tias hais ua li qhov kev kuv xav, qhov no yog ua li qhov yog rau lub caij sij hawm uas no kub thiab tsis cas muaj xov xwm muaj txheej xwm ceev zoo li lub sij hawm tam sim no. Yog nej muaj lus dab tsi nej xav paub ntau tshaj qhov no, nej hu tau xov tooj tuaj rau kuv, kuv tus xov tooj yog 651207352, qhov no yog xa tawm tuaj raws li txoj kev kub ntxhov es rau peb cov me Hmoob sawv daws kom sawv daws mloog lus, es nej ua li no es peb thiaj li luag thiaj saib taus peb, peb thiaj li nrog luag nyob tau rau teb chaws no, thiaj tuaj ua tau tus zoo pej xeem nrog rau luag, es luag thiaj nav thwm peb Hmoob nyob thoob plaws qhov txhia chaw tag no tib si. Zoo siab hnub no kuv xa qhov xov no tuaj rau nej, saib li sai tau no tuaj rau nej, es kom nej ho khaws cov no coj mus siv rau peb txoj kev tam sim no. Qhov no tsis yog yuav txwv nej os, qhov no yog qhov kev ua tam li txoj kev kub ntxhov tam sim no. Es zoo siab ntsib nej sawv daws tag no tib si, vam thiab cia siab tias nej yuav mloog lus thiab nej yuav ua raws nkaus li txoj kev kuv hais tseg no. Kuv yog tus sawv cev nyob rau hauv Hmoob tsev sam txheej tuaj ua tus tuav Hmoob kab li kev cai nyob rau hauv Minneapolis thiab Saint Paul nyob Minnesota hauv no. Ua tsaug, cia siab tias nej mloog lus.